¿Qué pasó? ¿Qué es lo que pasó, señor? ¿Todo está bien? ¿Todo está bien? Fue rápido esto, señor, ¿o no? ¿Qué es lo que pasó? ¿Será que nos da una declaración rápido? Se impuso la legislación, se impuso que regula las relaciones diplomáticas y se impuso la justicia. Se impuso la tesis que siempre manejó la Cancillería venezolana, que coincidió en su criterio con la Cancillería de los Países Bajos. Awe na Hulanda nan a tuma un desishon ku a kambia e kaso aki kompleto. Manera ku nos a bin ta bisando den defensa di señor Carvajal ta ku e interpretashon ku nos a duna ta ku e tabata un diplomátiko ku inmunidat. Inmunidat ke men no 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 mag detené un persona ku tin inmunidat. Prokurador General di Aruba tabata defendé e posishon ku e no tin inmunidat, pasobra e no ta un konsul ku a aprobá pa Hulanda. E ta basa su mes riba un tratado di Viena di 1963. Nos a bisa tempu kaba, bon, nos usa e tratado, nos usa e tratado di 1961, ku tambe ta un tratado di Viena, pero nan no a usa i e hues a sigui e interpretashon di Prokurador General den su desishon. Awor aki Hulanda a bin duna nos rason ku e tratado di 1961, ta esei mester apliká, artíkulo ku nos a bin ta usando, mester awor apliká i Hulanda a yega na mesun konklushon ku nos, ku e persona tin ta un diplomátiko, e tin inmunidat diplomátiko i e no mag ta detení na Aruba. I nan a duna órden ori pa lag'é bai. Boka pa konsul, mi no ta suponé, pasobra den e mesun desishon di Hulanda, nan a deklará un persona non grata pa Reino Hulandes. Ke men e no tin libertat di biaha mas pa ningun pais den Reino Hulandes.